Goeie. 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 Wat is it nijs fan de dei? No net folle. We sjogge hjir, we sjogge hjir nei de saachbekken. Benammen de saachbekken, want dy komme út Amearika wei. Dêr sjogge wy nei. Saachbekken? Ja, saachbekken. Dat binne dy, dat, ik tink dat dy fûgels in jier of fjouwer lyn hjir kommen binne. En dy komme út Noarwegen wei. Wy binne ek faak yn Noarwegen west en dêr seagen we se ek wol. En no fjouwer lyn komme se hjir altyd. No binne der, sit der mar ien, mar der is soms de hiele haven sit fol. Oh, en wat binne dat foar fûgels dan? No, dat binne krekt as einen en sa, sa moatst it in bytsje sjen. Prachtige fûgels binne it. Dus eigentlik wat in nije soart hawwe wy? Ja, dan kinst sjen dat de natuer feroaret, dan komme se dizze kant út. Gânzen hiest hjir froeger ek net, no. Miskien 20 jier werom, ik wit it Nee, net. mar dat is. No, dy komme hjir no ek altyd. Bin Se fine it. tûzenden no, wat je No, en straks, en straks dan ferhúzje wy, want dan komt it wetter hjir te heech, dan moatte wy ek fuort. De natuer. Ja, ja. dat leau ik noch net, ja. Ach. No, we hawwe it ferhaaltsje ferteld, dan witte jimme wol wat. Hè? Ja. Nu sizze dat leau ik net sa. Dat... No, dat, dat ûnder wetter, dat sil je wol meifalle, net? Ach. Ja, tink je? Ja, ja, ja. Die net is. Jo geane der fan troch? Ja, ik wol even fierder. Oh, dus ja, ik, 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 Hoi. Hoi. Mar welke fûgel wie dat no? Ja, saachbekken. No, sjoch, dy had ik sjoch hjir ek net, mar dat myn futen dy't dêr binne, dy't hy bedoelt. Sjoch, dy futen binne ek alwer oan de gang no. Sjoch, dy twa dy't dêr sitte, dat binne twa futen, Ja. folgens my. Want hy heeft saachbekken, ik hear it wolris faker, hear. Mar jo witte net wat in saachbek No, is? eigentlik net. Ik doar ek net sizzen dat dit presys in saachbek is. Ik ha wol heard fan Noarwegen krekt dat it sein. Ja. Jo binne net sa'n fûgeltsjeman? Ja, ik mei graach fûgeltsje, ja, seker. Oh, dat wol? Ja, dat wol. Ferskillende kearen dy, dy fûgels hutten hjir by Piaam en hjir by, uh, by Wompelt ging ik der wolris hinne. Mar dan sit je mei syn twaen yn de fûgelhut? Ja, ja, dan kom je soms frjemd, der is soms niks fan je. Dan docht it oar miskien zo'n kapot, man. Ja. Maar het echt, ja, echt de natuer. Ik fyn de natuer prachtich. Ja. En fytse der sels wat ôf mei je elektryske fyts? No ja, toch nog net safolle, mar. Eh, nee, folgens my sit de akku der net iens yn, of wat? Nee, ha ik net. Ja, dy ha ik net. Ha ik yn it hok, dy ha ik thús. Myn, myn hok is dampich en dêr kinne, dêr kinne dy, eh, dy dingen net oer. Dat ik helje my altyd ôf. Het is in kwestje fan even trochskowen, no. Hm. Ja, minsken, it bêste. It bêste, oant sjen. Ja, tsjin.